Киин куорат полициятын начальнига Николай Кульбертинов норуоттар иккардыларынааҕы полиция ассоциациятын Россиятааҕы юридическай колледжын Саха сиринээҕи филиалын уонна Байкаллааҕы экономика уонна быраап государственнай университетын дружинник устудьуоннарын кытары көрүстэ. Көрсүһүүгэ салайааччы полицияҕа быраабы сокуону араҥаччылыырга бэйэлэрэ баҕа өттүнэн көмөлөһөр бастыҥ дружинниктарга сыаналаах бириистэри туттарда. Служу Российской Федерации. Дружинниктар сылдьаллара буоллаана эмиэ үчүгэй курдук, кинилэр өттүттэн буоллаана полиция эмиэ контрол курдук. Полиция буоллаана били бэрээдэги кэспит киһини буоллаана кэлэн тутарыгар хабарыгар буоллаана хоруйан туттулар иин курдук, били маны атаҕастаатылар иин вопрос үөскээтэн дружинник баар буолла, бары вопрос барыта сотуллан хаалар, били туох барыта баһарыллар буолла. Тоҕо дружинник буоллаана гражданскай киһи бу. Ону туораттан көрөн бу барыта объективно баһарылынан диэн подтвердигин буолуохтары. Онон ити үлэни буоллаана бу хака хэригэр бу Якутскай куоракка олох үрдээхтик күүһүрдүөххэ диэханыбын.